Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pada kali ini. Kali ini kita sambung dalam bab rukun membaca tahiyat akhir. Dan hari ini kita sambung dengan syarat berikutnya, iaitu memelihara hukum-hukum bacaan, lahan-lahan, cara-cara sebutan. Maka dalam bab memelihara rukun membaca tahiyat akhir ini, sama seperti rukun membaca Fatihah, hukum-hukum bacaan hendaklah dipelihara. Yang pertamanya hukum mad, iaitu mad arid li sukun. Apabila kita membaca ayat pertama, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, maka tulillah, maka lah itu mad arid li sukun, mesti panjang. Sama juga bagi ayat yang ketiga, keempat dan kelima. Ayat ketiga, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Panjang. Sebab dia mad. Mad tu panjang. Ashhadu an la ilaha illallah. Panjang. Panjang. Tak boleh kita baca kontot. Kalau kita baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin, kontut kesemuanya itu, maka salah dari segi syarat memelihara lahan, memelihara hukum-hukum bacaan. Tak boleh kontut, kena panjangkan. Jadi abang-abang dan kak-kak yang dirahmati Allah, tempat wajib dengung, maka kita kena dengungkan. Pertamanya bagi ayat yang kedua, assalamu alayka ayyuhan nabi, yuhan nabi. Di situ kena dengung, wajib. Kalau kita tak dengung, takut salah bacaan. Bila salah bacaan, batal ayat itu. Dan tempat yang keduanya bagi ayat yang kelima, ada dua kali tempat wajib dengung yang hukumnya disebut wajibal gunah, iaitu wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka kedua-dua tu, anna, Muhammad, kedua-duanya itu wajib didengungkan. Kalau kita tak dengungkan, maka takut menjadi lahan yang akan mencedera akan maknanya. Seterusnya bagi hukum mad asli. Bagi hukum mad asli, contoh, apabila kita menyebut wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Rasulul, bunyi su itu mad asli, dua harakat. Sebab kadang-kadang bagi orang yang gopoh, dia akan sebut wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Rasulullah, laju. Maka gagal untuk memelihara mad asli dalam kalimah Rasulullah itu. Kemudian bagi asyhadu an la ilah, maka la itu hukumnya mad jaiz munfasil. Bagi riwayah Imam Hasim, qiraat Imam Asim, dia adalah 4 harakat atau 5 harakat. Maka kita panjangkanlah, Jadi itulah di antara tempat-tempat yang kita nak jaga dalam bab memelihara hukum, memelihara lahan. Dan seterusnya syarat yang paling utama juga seperti Fatihah, iaitu memelihara sabdu, memelihara tasydid. Pertama, sebutan at-tahiyya. At-tahiyya tidak memadai dengan at-tahiyya. Kalau at-tahiyya tidak ada sabdu yang dipelihara. Keduanya dalam sebutan assalamu alayka ataupun assalamu alayna. As-sala dalam bentuk tulisan, di atas sin itu diletakkan sabdu. Tidak memadai disebut as-sala. Kalau assalamu alayka, assalamu alayna, kita tak jaga sabdu. Dia mesti assalamu alayka, assalamu alayna. Jadi abang-abang dan kak-kak yang dirahmati Allah, dalam memelihara sabdu ini, kita juga kena jaga
beberapa tempat yang lain. Walaupun nampak macam remeh, tetapi kalau kita tak jaga, boleh bawa kepada batal. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu warah. Nabiyyu warah. Mesti ada bunyi sabdu. Bunyi sabdu. Sama juga ayat ketiga. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Hissa. Sebab kalau kita gopoh, kita akan membaca dia Assalamu alayna wa ala ibadillahis hissa. Hissa je. Hissa. Dia kena hissalihin. Samalah apabila kita menyebut dengan Asyhadu an la ilaha illallah. Satu-satu. Sebab kalau gopoh, kita mungkin gagal memelihara sabdu. Kita akan menyebutnya Asyhadu an la ilaha illallah. Ha illallah. Salah. Dia ha illallah. Samalah dengan ayat yang akhir. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Tidak memadai. Rasulullah. Lullah tidak ada sabdu. Jadi memelihara sabdu ini juga adalah wajib sebagai syarat dalam membaca tahiyat di akhir sembahyang itu. Ya, sama-samalah kita jaga rukun tahiyat ini sebab tarafnya sama seperti rukun Fatihah. Jadi sekian dulu, jumpa lagi insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.